Ilmu kupi min nakhlin au ardin ala jihatil aqdi. Kal fuqara'i wal fuqaha'i wal masajid. Nyang hana teuka syarah karena na lillah. Assalamualaikum. Li adami ta'yinil maliki, wa tajibu fi mauqufi ala mu'ayyinin wahidin au jama'atin mu'ayyinatin. Ka auladi Zaidin. Zakarahu fil majmu'i wa afta ba'duhum fi mauqufi ala imamil masjidi wal madarisi. Li'annahu yalzimuhu zakatahu kal mu'ayyini. Qala syekhuna wal aujahu khilafuhu. Li'anna maqsuda bidzalika jihatu duna syakhsin mu'ayyinin. Bermula ini itu saboh furu'. La tajibu zakatu, tiada wajiblah zakeuet. Fi malin, pada harta Baitul Mal. Hana wajiblah zakeuet pada harta Baitul Mal, wala fi rai'in, dan hana wajib ia zakeuet pada kebun yang diwakafkan, ya, kebun, rek kehasilan, rek kebun kehasilan. Fi rai'il mauqufin, pada kehasilan yang diwakafkan, pada kehasilan yang diwakafkan, min nakhlin, daripada kurma, au ardin, atau dari bumi, atau dari bumi. Ho teuma geuwakeuh ala jihatin ammatin, di ateueh jihat pihak umum. Ala jihatin ammatin, di ateueh pihak umum. Dah pihak umum kal fuqara'i, seperti segala fakir, wal fuqaha'i, dan seperti segala ulama fikah, wal masajidi, dan seperti masjid. Pakon hana wajéb zakeuet? Li adami ta'yini, karena hana ta'yin malik. Ureueng nyang teurimong zakeuet. Pakon hana wajéb? Karena hana ta'yin malik. Hana meuri malik. Tajibu zakat, wa tajibu, dan wajéb ia zakeuet pada yang diwakafkan di ateueh yang ditakyinkan yang satu. Au jamaatin, atau di ateueh jamaah yang ditakyinkan. Contoh, ka auladi Zaidin, ka auladi Zaid, seperti segala aneuk si Zaid. Seperti segala anak si Zaid. Zakarahu fil majmu'i, telah disebut akannya masalah. Masalah wajib. Fil majmu'i, dalam kitab Majmu'. Wa afta ba'duhum fi mauqufi, dan telah berfatwa oleh sebahagian mereka itu ulama, fi, pada masalah yang diwakafkan, ala imamil masjidi, di ateueh imam masjid, au madaris, atau tempat belajar, madrasah. Bi annahu yalzimuhu zakatahu kal mu'ayyin. Dengan bahwa sesungguhnya tiap-tiap tersebut dalam majmu' mauquf, atau imam masjid atau madrasah, lazim akannya yang diwakafkan bunoe mauquf alaih, lazim akannya oleh zakeutnya yang diwakafkan. Yalzimuhu, lazim ia seorang, akannya mauquf, akan zakeutnya mauquf. Jadi mauquf nyoe peue? Keuhasilan dari bumi, dari bak kayèe. Dan contoh kal muayyini seperti yang ditakyinkan. Kal muayyini seperti yang ditakyinkan. Qala Syekhuna wal aujahu khilafu, telah berkata oleh Syekhuna. Syekhuna yang dikehendaki Syekhuna dalam kitab nyoe, Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami. Wal aujahu, dan bermula pendapat yang aujah. Aujah nyoe kheun sahabat Imam Syafi'i. Khilafuhu itu sebaliknya. Sebaliknya peue? Sebaliknya wajib. Hana wajib berarti. Pakon? Li'anna maqsuda bidzalika jihatu. Karena bahwa sungguh maksud dengan sedemikian wakaf itu ke jihad. Nah, ke jihad, ke pihak. Jadi hana menyatakan, hana geupeunyata pihak nyan teuh. Jadi meutai idong bak umum. Duna syakhsin muayyinin, ketiadaan seseorang yang ditakyinkan, kameuri. Bicara inoe masalah harta negara. Baitul Mal, kas negara. Dan tentang masalah keuhasilan nyang geuwakeuh dari bumoe geuwakeuh keu jihad umum. Teuh bumoe, teuh na bak kayèe nyan, keuhasilan bak kayèe, kurma, keuhasilan bumoe. Iteubiet keuhasilan dari bumoe nyan geuwakeuh keu jihad umum. Padub boh masalah, masalah Baitul Mal, masalah keuhasilan bumoe dari harta wakeuh nyang geuwakeuh keu jihad umum. Pokok huköm hana wajéb zakeuet. Oke, lahan nyang geuwakeuh keu teumpat umum. Lahan nyang geuwakeuh keu jihad umum. Berarti kon keu saboh-saboh teumpat, lagèe contoh keu meulasah ataupun keu meuseujid. Meunyoe, ha? Aroh nyang itamong. Itamong. Itamong nyan. Berarti lagèe contoh nyan tanoh. Ya. Geuwakeuh keu meulasah ataupun keu meuseujid. Berarti inan keuhasilan dari jih hana wajéb zakeuet. Nyoe bicara umum bak khusus. Bermakna? Bicara umum bak khusus. Bicara khusus bak umum. Nyang ka wajéb tatanyong. Nyoe bicara khusus, bicara umum bak khusus. Beda umum. Lagèe geuba contoh empat kan? Masjid. Masajid hana menentukan masjid. Hana menentukan masjid, masjid jam. Hana geupeurintah nyang geuwakeuh nyan keupada masjid masjid jam. Berarti geuwakeuhkan ateueh nan masjid, barangkali masjid. Ateueh nan masjid. Derajat masjid sama? Derajat masjid sama, tapi rot segi hukum ta'yin. Rot segi hukum ta'yin. Hana ta'yin. kepada saboh. Meunyoe ka tapeutayin nyoe keu masjid Manjirja meunan tapeutayin. Berarti nyan ka keunong jakeuet kiban? Ka keunong jakeuet. Wa kamari. Jadi, bicara hukum kepada hana wajib, ateueh alasan hana meuri. Kan, ya? Inyoe lôn wakeuh tanoh lôn keu masjid. Hana tapeutayin masjid nyoe, masjid jih, berarti bina masjid, berarti jih jeuet cok. Jeuet ba barangkaho. Berarti ngon keuhasilan bak tanoh wakeuh nyan, lagèe contoh blah. Ya. Ha, inan berarti hana wajib jakeuet. Hana wajib jakeuet. Bagi ureueng meugoe? Bagi ureueng meugoe jih pandangan kan dua. Saboh pandangan hasil dari zuruknya, saboh pandangan hasil dari si malik. Ureueng kerja lah katanya. Si amil. Yang bekerja nyan, pat tai peuteubiet? Bak tanoh? Bak barang nyang ka meuhasé kan? Bak barang meuhasé memang hana hasé wajéb, jadi kon ureueng peuteubiet zakeuet. Nyang hana hasé wajéb. Hai meunoe, barang nyang wakeuh bunoe bak teumpat umum, hana meutakyin, hana meutakyin. Hana meutakyin. Hana meutakyin, hana khusus. Engkah hana hukum keluar di sinan. Bak tanoh nyan, bak hasil tanoh nyan hana hukum keluar zakeuet. Si malik hana hukum. Berarti hana peuteubiet zakeuet na. Nyan meunyoe tanoh nyan bak keu umum nyan. Keu umum. Hana si enteuk ka meutakyin. Engkeu nyan surah ju umum ju. Di lôn wakeuh tanoh, ukuran takheun ju tiep-tiep meupadé trok zakeuet. Ya. Limong ranté. Ya. Meunyoe limong ranté tapeugah ka trok, jadi ada meupadé, ya. Ya. Jadi, lé si ureueng nyang meugoe nyan, nyoe puncak, dasar pokok teutap bak umum. Meurumpok padé seukian. Berarti nyan hana zakeuet cok sewa sagai puwoe. Meunan sagai. Hana hisab keupada zakeuet. Hana hisab. Tapi deungon catatan bèk nyoe keu meuseujid nyan. Bèk meutakyin nyan keuh. Meunyoe ka meutakyin nyan ka wajéb zakeuet. Nyoe keu meuseujid Manjirja. Nyan ka meuri. Nyoe hana meuri, pokok lôn tanoh nyoe lôn wakeuh keu meuseujid teuntèe. Aneuk ba u gampông teungoh pi, ba u Geurugok pi jeuet gobnyan kan. Ti bèrèh that meunan da wakeuh tanoh. Betul. Nyoe lôn wakeuh tanoh nyoe keu meuseujid. Nyan soe nyang padé nan hana zakeuet nyan. Ho nyang geuba, geuba. Bèk peumeuri-meuri. Nyang sewa teutap boh. Sewa teutap boh. Sebab dalam meuseujid sama lagèe padé lagoe. Sewa nyan kon hukum jih, hukum keudua, hukum laén. Ada je. Kon ada. Hai tra meunyoe na geuboh, kon ka geuboh. Hukum laén meunoe. Hukum bak ijarah, bak sewa. Kon hukum bak diri tanoh zakeuet nyan. Bak hukum hasil keureuja gob. Bak upah. Jadi nyang sewa teutap wajéb boh, zakeuet nyang hana. Jadi bak dasar jih, tanoh nyang geuwakeuh nyan kon keu teumpat nyang meutakyin. Lagèe contoh nyoe lôn wakeuh tanoh nyoe keu Pukara. Pukara, ureueng fakir miskin di meunan ju. Deuh nan fakir. Hana meuri ya. Hana meuri. Berarti hana ada kon, ureueng kon meunoe keu nyoe lôn wakeuh tanoh nyoe. Keu meunasah. Keu fakir Teungku Lah. Nyang laén. Keu fakir teuntèe. Soe-soe nyang fakir. Berarti awak nyan geujak tanoh nyan, berarti awak nyang geuhisab tanoh laén sagai nyang na geuhisab zakeuet. Inan. Laén hisab jih. Ubé areal nyang bina tu. Lahé hasé, bina hasé. Oh. Hana, hana ureueng wakeuh meunan. Kiban? Hana ureueng wakeuh meunan. Hana. Duit that bagi-bagi. Keu jong paling. Nyoe hana keulah-keulah peundapat dah, Bang? Oh, tak ukeue tu. Tak ukeue. Nyang masalah peumeri hana peumeri nyan tak ukeue. Nyoe gohlom trok keu kal fuqara wal fuqaha wal masajid. Fuqaha keu ulama fikah. Nyoe lôn wakeuh tanoh nyoe, hasil dari tanoh nyoe untuk keu ulama fikah. Barangkasoe keu Abu Tumin jeuet tajok. Keu Abu Mudi jeuet tajok. Peue Abu lom. Teuseurah tanyoe nyan. Abu Lah. Abu Lah. Abu Boy pih jeuet si. Ya, mereka peue Abu. Abu Lah, Abu Lah. Sambung-sambung. Jadi alasan jih li adami ta'yinil maliki. Nyan pat alasan. Karena hana meuri po, hana meuri keu ureueng. Nyan inan hana wajéb. Jadi bicara fuqara nyoe jamak. Jamak taksir. Fuqaha jamak taksir. Masajid lafai sabe jamak cit. Diri jamak inoe nyoe rot kalimah ilée. Hana menentukan kepada ureueng. Ho nyang tajok, tajok. Pokok jih ka tajok. Inan dah lahé hukum hana wajéb zakat. Ada alasan adami ta'yinil maliki. Nyan meulhèe boh kalimat nyan kan hana meuri kan? Seperti di fuqaha masajid kan? Fuqara, fuqaha masajid. Meunyoe, apa na? Fakrun. Fakirun. Mufrad. Fuqara jamak taksir. Ka ramé-ramé toh, toh nyang tajok uju. Ateueh nan fakir. Fuqaha, toh, toh nyang ulama fuqaha. Masajid, toh, toh nyang masjid. Dikheun lé ureueng wakeuh hasil bumoe nyang tawakeuh tanoh blang nyoe keu masjid, atawa keu fakir, atawa keu ulama fiqah. Nyan contoh. Meunyoe takheun kon keu ata nyan, ta-eu bahasa, peue bahasa umum. Meunyoe bahasa umum hana meuri, hana wajéb. Bahasa meuri, bahasa khusus, wajéb. Nyang keumeunan jih jawaban hukum. Nyoe, wa tajibu fi mauqufin ala muayyanin wahidin. Dan wajéb ia zakeuet di ateueh nyang diwakafkan, pada nyang diwakafkan di ateueh nyang teutain nyang satu. Keu masjid, syurga. Keu fakir, Abdullah, keu fuqaha, Ujul, keu laén-laén lom. Ateueh nan ka tapeumeri nyan ka wajéb. Ka wajéb. Nyang wajéb peuteubiet kah? Oh, ka wajéb peuteubiet. Ka khusu, ka meuteuntèe. Ka meuteuntèe. Atau jamaah nyang muayyinah. Jamaah nyang ka tapeumeri. Atau jamaah nyang ka tapeumeri. Sirul Muhtadin tu. Nyoe lôn wakeuh keu jamaah Sirul Muhtadin. Lôn peuwakeuh keu front. Lôn peuwakeuh keu pulan. Nyang keulola nyan, nyang ipeuguna ata nyan ateueh pihak umum. Tapi nyang meunakyinkan keupada peranan ni, keupada saboh nan, nah. Nyang peuguna memang umum, tapi saboh nan lagèe jamaah. Teupeu nan jamaah nyan. Ya. Jamaah Raudatul Ilmi, umpama. Ha? Ni ka meuri. Geuba contoh ka auladi Zaidin seperti aneuk si Zaid. Segala aneuk-aneuk ureueng. Keumeunang? Segala aneuk si Zaid. Nyang jeuet keu khusus inoe ta'yin jih meuri bak seubut si Zaid. Ka kheueh imeugoe ju bak tanoh nyan. Aneuk jih, cucoe jih, cucu kan. Nyan tuan peuteubiet zakeuet. Nyan meuseubut lam Majmu' ideh. Lam Majmu'. Karangan Imam Nawawi. Menurut fatwa ba'duhum, sebahagian ulama, Meunyoe geuwakeuh keu imum masjid, atawa geuwakeuh keu madrasah, lazem takheun bahwa barang nyan ka lagée barang teutaib. Bicara khilaf. Mauquf imam masjid. Geukeundaki surah imam masjid banyak. Kon sidroe. Jadi dalam saboh masjid sidroe imam, le-le masjid le-le imam. Nyoe fatwa seubahagian ulama, mauquf nyan wajéb. Barang nyang tawakeuh nyan wajéb, meunan pula keu madrasah, keu dayah, keu meulasah, teumpat beulajar lah takheun ju. Nyan lazem jakeuet wak ka meuri. Mengkeundaki imam, walaupun menyebutkan imam, nyoe na ta'yin, kan, ya? Tapi bak nyan, tapi memang keundaki masjid, hana ta'yin, hana meuri. Mengkeundaki madrasah, ta'yin. Adak madrasah tok takheun. Ti meusti geuwakeuh geukheun, nyoe lé wakeuh tanoh. Tanoh nyoe lé wakeuh. Keu soe-soe nyang duek imum, berarti ureueng nyan boh padé. Nyan kiban kira? Ka wajéb. Wajéb. Ti soe-soe nyang duek imum. Hana iwoe kepada umum. Hana iwoe kepada umum. Bak huköm nyang geukheun. Itu soe-soe. Soe-soe nyang duek imum. Geukheun lé bak huköm bahasa umum nyan bahasa ta'yin. Bahasa umum nyan bahasa ta'yin. Lagèe masjid. Masjid bahasa hana ta'yin. Bahasa masjid hana teuta tempat. Payong umum. Nyoe ka meukayen. Ditujuki imam. Au suhuru. Suhuru, eh? Man ipak lagèe fukara, ipak, eh? Kiban? Ipak, fukara, ngon titi fukara, ngon fukaha, ulama-ulama, kan? Nyan hana khilaf. Hana khilaf. Nyoe bicara khilaf. Bak huköm geukheun wajéb, sebahagian ulama nyang laén mengatakan wajéb, mengatakan hana wajéb. Kon lagèe nyan pula lagèe, yalzimuhu zakatuhu ka muayyin. Bahasa umum nyan lagèe. Lagèe meuri. Bahasa hana meuri, lagèe meuri namanya. Nyan khilaf, khilaf. Wal aujahu khilafuhu. Jadi, ashab Imam Syafi'i. Jadi, meunyoe wajah memang keu wajah. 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 Kheun sahabat. Kheun sahabat Syafi'i. Jadi, apabila geukode deungon azhar, masyhur, asah, sahih, kemudian azhar masyhur. Azhar masyhur kuat. Asah sahih. Asah kheun sahabat. Sahih kheun sahabat. Asah dari wajah. Sahih dari wajah. Hana kuat. Nyoe bicara khilaf. Teumpat sanyoe bak kheun umum, iwoe keu kheun khusus. Bak kheun umum, iwoe keu kheun khusus nyan. Bak soe-soe nyang duek imum. Li'anna maqsuda bidzalika jihad. Karena yang maksud dari haba nyan keu arah, keu pihak. Ketika dia tengok saboh-saboh haba timoh kualeh meuarah aju. Ahoi boh. Kepada imum. Kepada? Lagèe imum, lagèe tadi. Meuarah. Watèe kheun meuarah, iwoe kepada umum, hana khusus. Meusti bèk geupakèk soe-soe nyang duek imum. Keu imum mantong, kan umum mantong. Oh. Umum. Hana geuduek, umum. Keu imum. Umum. Nyoe nyang tacok huköm inoe kah? Tacok huköm ibarat ulama. Laéh nyan itunjuki kepada khusus. Nyang kuat itunjuki kepada umum. Meunyoe kuat itunjuki kepada umum, zakeuet wajib. Wajib. Karena wajah. Wajah. Wajah khilafuhu. Meunyoe wajah seubalik. Seubalik bunoe wajib. Berarti hana Hana wajib. Hana wajib. Itu muka beuna fuqaha. Fuqaha berarti kan muta'ayyin nyan cit. Hana meuri nyan cit, tho-tho nyan. Jadi nyan kan dari surah bunoe, ya. Dari surah bunoe. Meunyoe dari surah bunoe, surah pokok. Nyang droeneuh imum keu. Ha? Droeneuh imum keu. Bahasa tersebut dalam majmu' ataupun sebahagian ulama. Disebut dalam majmu' Nawawi bukan komentar haba nyan. Nyang isi haba, haba Syafi'i. Nyang meunan. Jadi, nyang peugah ibarat nyan, ibarat Nawawi. Nyang majmu' meuseubut, asoe haba kheun Syafi'i kuat. Menentukan. Berarti wajib, hana menentukan, berarti hana wajib. Bicara ada khilaf. Lagèe bahasa saat nyoe di likot, imam masjid, madrasah. Oh, watèe tasimak haba umum. Idéh hana wajéb. Inoe ka geukheun wajéb. Taeu saboh haba. Wal aujahu. Qala syaikhuna wal aujahu khilafu. Jadi Ibnu Hajar Al-Haitami neukheun, asoe haba nyan sahabat Syafi'i. Sahabat Syafi'i nyang kheun nyan. Kheun Syafi'i, kheun Syafi'i wajéb. Walaupun ada umum. Oh, kheun Syafi'i hana wajéb. Kheun Syafi'i hana wajéb. Kheun sahabat Syafi'i wajéb. Wajéb. Jadi nyang kuat haba? Wajéb. Hana wajéb. Haba nyang droe geuh. Ha? Nyang droe geuh. Oh, nyang droe geuh. Nyan ada surah bak am. Oh, bak surah am nyan. Duna syakhsin muayyinin. Bahasa saat nyoe kan aujah. Aujah, aujah bahasa wajah. Nyoe ibarat mahali. Ibarat mahali. Ha, ya, ibarat mahali. Haitsu aqulu azhar awil masyhuri faminal qaulaini awil aqwal. Meunyoe ibarat deungon azhar ataupun masyhur, nyan terdiri dari dua kaul atau beberapa kaul. Asoe haba Syafi'i, komentar lé Nawawi. Ha, meunyoe asah sahih, asoe haba, haba sahabat. Haba sahabat. Sahabat, sahabat Syafi'i. Sahabat Syafi'i. Nyan lagèe haba droe geuh sahabat kuat. Nyan asah sahih. Asah haba sahabat, sahabat kuat. Sahih bahasa sahabat, bahasa sahabat kuat. Lagèe haba droe geuh Syafi'i. Wajah. Haba sahabat, tapi hana kuat. Nyan ibarat bentuk istilah Imam Nawawi nyang tersebut lam Majmu', asoe wajah dari haba sahabat, sahabat nyang laén, kon sahabat nyang kuat. Kesimpulan hukum, ateueh nan hana menentukan, hana wajéb. Nah, tapi hana tamuphom mahali ka keu nyoe. Jeuet keu tameudawa tu uroe. Jeuet tameudawa tiep uroe kata-kata aujah nyan. Tak ibarat. Ibarat asa. Di meuseu kheun lagèe bunoe di peugah nyan, meuseu hana kheun soe-soe nyang duek. Di lôn wakeuh tanoh nyoe keu imum nyoe. Nyan umum surah. Umum surah. Laén dulu bak sagai. Soe-soe nyang duek imum. Mat imum ngon soe-soe nyang duek imum. Keu imum cit. Soe-soe nyang duek imum menentukan ureueng. Soe-soe nyang duek. Jadi dalam kata bahasa. Pat nyang menentukan bak soe-soe nyan? Oh. Kan soe-soe nyang duek kan? Ha. Imum. Kan menentukan cit bak imum, soe-soe nyang duek. Kan meunyoe keu imum kan, meuseu hana geuwakeuh nyang phon nyoe, jeuet geuwakeuh keu imum laén. Kan meunan? Hana peudaya teumpat nyoe. Jadi watèe takheun soe-soe nyang duek, bahasa Aceh nyoe kan. Nyoe ibarat Aceh nyoe. Jadi nyoe bahasa Aceh. Dalam kata-kata soe-soe nyan. Meuri. Malée, hana lé droe. Meuri. Meuri. Soe mantong nyang duek imum, hana meuri lé. Soe nyang duek imum, hana meuri lé. Soe-soe mantong nyang duek imum, nyan bahasa kiban. Cuba neuingat bahasa. Meunyoe geukheun soe nyang duek imum, berarti tanoh nyoe lôn wakeuh keu gobnyan. Soe nyang duek imum? Umum, ya? Cuba? Umum, ya? Umum bahasa. Nyan umum bahasa. Mat, soe nyang duek imum? Lôn duek jeuet meusti sidroe jeuet. Meunyoe soe-soe, ureueng ka soe gitu. Nah, meunyoe soe-soe, soe-soe. Soe-soe nyang duek imum, nyan umum bahasa. Ha. Soe nyang duek imum, nyan ka khusus bahasa. Kok jih, ha? Keu imum hana pri. Dia biasa. Kan beda pri. Nyoe beuna. Nyoe. Berkhilaf pendapat, dapat meutakyin kepada umum surah memang. Ya, ya, boleh pendapat ke bahasa ilèe tu. Di fuqara, oleh nyan di fuqaha, oleh nyan di masjid. Nyan ni tuah neutanyong ilèe bak ureueng nyang wakeuh. Teungku. Kan wakeuh droeneuh ditunjuki oleh haba droeneuh peue keuh. Pat tanyong? Ha? Keu ureueng nyan. Bak ureueng nyang wakeuh nyan. Oh. Ditunjuki lé haba droeneuh, oh, memang ka geuthôi lôn ju sabe-sabe ju. Hana lé lôn, enteuk ka na aneuk lôn ju ipeutreun ju keuturonan inong. Kon. Oh, kon. Ka kon meunan. Kon meunan maksud bahasa lôn meunoe keu umum. So, berarti Ban ka umum ni cok ju hukum kon keuturonan imum, berarti imum, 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 imum. Ha. Ya, ka geupeugosoh, meunyoe hana geupeutakyén lé ka geupeuumum meunan, cok ukoh hana wajéb. Meunan. Hana lah. Ha? Cok ukoh hana wajéb. Nyoe ada jalan pendapat nyang kuat deh. Pendapat nyang kuat. Ha. Jadi dalam bahasa jih ka na umum khusus jih. Na umum khusus mutlak, na umum khusus mim wajéb. Dalam saboh peukara nyoe kan, kadang-kadang inan umum bandum. Kadang-kadang dalam umum nyan per afrad jih na nyang khusus. Per maddah jih dalam bahasa kita. Aceh. Nyoe watèe tatafsir meunoe, pih na khusus jih. Tatafsir meudeh, na cit khusus. Tengok maksud. Tengok maksud. Bak ureueng nyang buet. Tengok maksud, kiban maksud tu. Peumeunoe teungku maksud lôn. Nyoe keu droe nyan hana lé droe, keuturonan droe nyan. Oh, nyan ka takyén. Nyan ka takyén, sabab ipan nyang teubut berarti kal waladi Zaidin. Nah, berarti ka aneuk-aneuk keuturonan. Nyoe kon iseutôt keuturonan, iseutôt nan. Iseutôt nan. Nah, iseutôt nan bermakna berarti, so, berarti imum. Imum nyoe hana imum nyoe, imum jih, hana imum jih, imum jih. Jihad am. Jihad am. Nyan hidup bak pendapat kuat. Hidup bak pendapat kuat, bèk peuteubiet hari. Nyoe pendapat, kon bermakna mita kias. Mita kias. Ya, nyoe pendapat. Nyoe pendapat. Nyoe pendapat. Bahasa tanyoe nyan laén. Hai teulak, horot. Tangieng rot ibarat nahwi, lam mahli, watèe geukheun wajah, bahasa sahabat, sahabat laén. Na cit untuk wajah, wajah, bahasa sahabat, sahabat Syafi'i, bahasa kuat. Horot takalon? Horot takalon kuat. Geukode ngon asah. Asah asoe asah nyoe. Asah nyoe terdiri daripada dua wajah ataupun le-le wajah. Kan? Nyan wajah nyan. Asoe wajah kheun sahabat geutakhrij, geuteubiet huköm dari asoe Syafi'i. Geuteubiet huköm dari asoe haba Syafi'i. Tapi nyan haba kuat. Nyan sahabat kuat. Takhrij dari haba droeneuh Syafi'i. Meunoe, secara tertib jih tersebut, Teungku, ketika tersebut dengan asah dan sahih. Haitsu aqulu asah awil sahih, faminal wajhaini awil aujuh li ashabi Syafi'i radhiyallahu anhu. Bahasa asah ataupun sahih terdiri dari dua wajah ataupun le-le wajah, nyang haba nyan haba sahabat Syafi'i geutakhrij dari haba droe geuh Syafi'i. Itunyok lé haba asah keupeue? Kuat. Keukuat. Asoe wajah? Dhaif. Gohlom teuntèe. Meunyoe sahabat kuat, teutap kuat. Hasil takhrij dari haba droe geuh Syafi'i, meunyoe wajah nyoe dari asah, asah terdiri dari wajah, nyoe ka kuat. Na wajah kuat, na wajah laén. Takalon teuk inoe, aujah. Takalon teuk inoe, aujah. Meunyoe langsong nyoe aujah nyoe Teungku bahasa sahabat kon dari asah. Kon dari asah. Nyan sahabat nyang laén, kon sahabat nyang kuat. Sahabat laén, kon sahabat nyang kuat. Adhar masyhur, asah sahih. Geukomentar lé Imam Nawawi, asoe wajah. Na asoe wajah, isi wajah kuat, na isi wajah dhaif. Aujah. Bahasa takhrij memang kon asai-asai dari haba droeneuh Syafi'i. Tapi teubiet dari haba droeneuh sahabat. Sahabat Syafi'i, sahabat Nabi. Hai enteuk, toh, nyang kuat. Lagèe Muzani, Buwaiti, Ibnu Suraid, ya. Muzani, Buwaiti, Ibnu Suraid, ya, Ibnu Suraiji. Nyoe ureueng ka dalam mazhab Syafi'i. Jadi, neukalon fungsi jih meunyoe umum, ka hana wajéb. Fungsi jih meunyoe iwoe keu khusus, ka keuh wajéb. Tafsir bahasa Aceh memang agak hék bacut. Sebahagian kadang memberi faedah mafhum kepada umum, terkadang-kadang dalam ahli bahasa nyan jeuet tapeukhusus. Nyan hon daripada ureueng nyang, nyoe suara tanyong enteuk. Gagal peugah. Oh, nyoe kan keu droeneuh mantong, keu ureueng laén. Faedah umum. Nyoe keu droeneuh mantong, hana lé droeneuh keuturonan droe. Taidong khusus ka meuri. Jadi bak meuri hana meuri. Kiban bahasa yang ditunjuki kepada hana meuri, nyan ka keuh bèk neuteubi. Jadi, lagèe kheun lôn wakeuh tanoh nyoe keu meulasah. Ya. Teumpat geupadé Teungku Imum. Soe-soe ya imum. Ikram ta'yin. Ikram meuri. Bak geusebut meulasah. Ha. Kon geusebut meulasah, geusebut imum. Geusebut imum, soe-soe nyang duek imum. Soe-soe. Lôn wakeuh tanoh nyoe keu meulasah. Keu teumpat geupadé Teungku Imum. Teungku Imum. Ha. Soe-soe nyang imum. Soe-soe nyang imum. Bahasa apa nya? Nyan keuh lôn tanyong. Lôn tanyong lé bagoe nyan. Meunan ju, meunan berarti cerita jih. Meuseu Teungku Imum, meukulah geuwakeuh, meuseu. Ilôn lôn wakeuh tanoh saboh. Limong ranté. Lôn wakeuh keu meulasah tanoh nyoe, nak na teumpat geumeupadé soe-soe nyang duek imum. Soe-soe nyang duek imum. Bermakna kon keu sidroe, Teungku Boy imum sidroe. Nyang ka geupeugah maksud. Hana. Kon keu gobnyan berarti. Oh, bahasa jih keunan itunjuki. Ya. Soe-soe nyang duek imum berarti, oh, hana lé gobnyan berarti. Padé duek lé imum laén. Ya, hana lé gobnyan berarti. Umum. Umum. Geutakyin rot meulasah? Kiban? Geutakyin geuwakeuh keu meulasah, meulasah? Oh, nyan ka laén. Jih untuk bangunan, nyoe untuk bangunan, nyoe untuk keu ureueng. Bukan untuk bangunan. Ureueng teumpat meugo. Nyan nyang maksud jih, watèe geupeugah Teungku Imum nyoe kan keu ureueng. Ya. Bèk keu meulasah kon peue nyang keupeurluan meulasah tu. Keupeuntengan meulasah ini itu, ini itu. Meulasah nyan ka hana beurubah lagi. Hana beurubah. Beurubah bangunan jih meulasah. Memang beurubah. Jadi, nyang geucok surah kon surah bak khas, kon geucok bak meulasah. Kon, kon, kon. Geucok surah bak am, bak imum nyoe. Oh, meuklèh. Bangunan meuklèh, diri ureueng meuklèh. Ya. Mungkin lé meunoe bak tinggai lé lôn, watèe lôn wakeuh, taseubut meulasah. Keu teumpat geupadé Teungku Imum, soe-soe nyang imum, nampak. Berarti meunyoe meunan surah am, berarti iwoe keupada ureueng nyang meugo. Ureueng. Kon teumpat meutakyin bak teumpat wakeuh. Awak jih untuk barô neukira umum meulasah. Meulasah. Nyan umum. Nyan contoh, lôn wakeuh tanoh keu meulasah Tanjong Raya, keu teumpat geupadé Teungku Imum, soe-soe nyang imum inan. Ah, bahasa jih hana. Teumasa berarti nama inoe Tanjong Raya di soe-soe imum. Nyang bahasa Aceh inoe mandum. Nyang bahasa huköm beu bak ujong. Bak ujong. Berarti am iwoe. Hah? Am iwoe surah, surah. Iwoe surah am. Bak ujong bahasa huköm. Man bahasa Aceh jih kon panyang. Keu tacok muphom. Itu nyang peuguna tu. Hai hana sie untuk keperluan. Maksudnya? Untuk keperluan. Meunyoe keperluan itamong meumeulasah. Nyoe bahasa tanyoe kon. Kon meunyoe keperluan di, keperluan kon sigoe teuk. Cina kon sigoe teuk. Lôn wakeuh tanoh keu meulasah. Saboh. Ha. Untuk teumpat geumeupadé soe-soe nyang duek imum. Dua. Bahasa jih bahasa ujong nyang keudua. Jadi keumanfaat kepada imum, soe-soe nyang duek imum. Ateueh nan wakeuh bak meulasah. Nyan hôi deuh. Kan meunyoe tacok khusus, meutakyin keupada meulasah. Hana, hana, hana. Berarti meunyoe tapeugah meulasah nyan bahasa Aceh. Bahasa takyin ngon hana takyin. Bahasa takyin ngon hana takyin. Jadi jinoe hasil nyang keuluar dari tanoh blang nyan kon hana ipajoh lé meulasah. Hana keuhasilan jih laén tu, sewa. Nyoe keuh keuhasilan kon hana tajok keu keupeurluan meulasah. Nyoe nisbah imum keu meulasah. Bahasa Aceh untuk ikatan. Untuk ikatan imum keu meulasah. Yang ditujuki oleh hukum ungku imum. Ya, maksud lôn. Ditujuki oleh hukum ungku imum. Nisbah ungku imum ikatan ngon meulasah. Itu. Jadi ditujuki hukum kepada ungku imum. Jinoe diri ungku imum nyan. Bicara ureueng bunoe bak akhir kata, peu kheueh khusus? Kon khusus. Peu kheueh geupeudayang, peu kheueh hana? Hana kan? Hana. Hana. Soe-soe nyang duek, soe-soe nyang imum. Hana kan? Hana. Hana ta'yin. Hana ta'yin, woe kepada am. Woe kepada am. Tibek ni peuteubiet. Kon, nyang meunoe bi, meusti kan lé ureueng wakeuh, wakeuh keu meulasah telepon. Ya. Teuk lé pihak ureueng nyan teuk geujok bak teungku imum, berarti padé bak teungku imum, teungku imum hana blang nyan. Meukaik keu teungku imum lagèe bunoe cit. Oh, ha. Ha, ya. Ha. Kan nyang ureueng umum ureueng wakeuh kan lagèe nyan. Beuna. Beuna, ya. Wakeuh dan nyoe keu meulasah. Keu meulasah, berarti lé pihak ureueng gampông ni nyoe geujok bak teungku imum tu, geujok padé bak teungku imum. Berarti nyang meukaik dak meulasah. Meulasah. Tanggung jaweueb dijaga. Meulasah. Jadi harta wakaf nyan mahukuk aléh jih, harta nyang geuwakaf bunoe keulola sagai teungku imum. Sementara hasil nyang dicok lé meulasah. Untuk keperluan meulasah. Berarti nyan adak kon teungku imum padé jeuet. Nyo. Ha. Nyan ata khas saban dasar keu meulasah. Nyan ata jihad hana meuri. Dan nyang ka kira keu ta'yin kan? Nyang meulasah. Keu meulasah. Ta'yin, meulasah. Ta'yin kepada meulasah nyoe. Meulasah nyoe. Ta'yin kepada umum meulasah lagèe bunoe dua peugah. Lagèe masjid jih bunoe hana teubiet jih kan? Tapi meunyo hana geukheun meulasah tanjong raya, oh, meutakyin. Pada hari uri nyoe. Kan hana geukheun meulasah tanjong raya? Ya, hana meutakyin. Meulasah saga. Kira-kira Oh, hana meutakyin. Ke nyang até ureueng nyan dek kana si, nyan hana kira si. Meusti até nyoe hana, hai ka umum, ka umum kheun. Hai nyang tujuan. Hana harap ni. Hana harap ngon até ya. Ha, 28. Nyang ke? Kan meunoe ladôm ureueng kan ka biasa nyoe ta wakeuh keu meulasah. Nyoe tanyong jih lé. Bunoe keunan peugah maksud droeneuh bunoe kiban kan. Nyoe wakeuh. Nyoe maksud laju. Maksud droeneuh keu kiban. Peue meulasah nyoe? Umum meulasah. Umum meulasah. Nyan teutai jaweueb meulasah nyoe. Tapi meunyoe watèe geuwakaf pun, nyoe tanoh nyoe lôn wakeuh keu meulasah. Ya, geutanyoe memang geutunyok jih pikiran geutanyoe keu meulasah droe teuh. Tapi meunyoe dak tanyoe lé gobnyan meunan cit geuhnyan. Tapi ngon catatan, nyoe ngon syarat wakeuh, kan geuseubut, geuikrar. Hana geuikrar gobnyan, ét meulasah, iwoe keu surah umum. Iwoe. Iwoe keu surah umum. Iwoe. Berarti ka roh nyan hana geukira nyang ureueng gampông nyoe. Meusti meunan bahasa. Ti ureueng lôn tu ureueng gampông nyoe. Ha, itu juki lé kata-kata. Kata-kata mufhum. Kata-kata mufhum ketika menyebutkan meulasah, hai tujuki keu khusos tanjong raya, walaupun keudeh tanyoe inoe taduek kon barang han mungken, kira ilée. Barang han mungken di keudeh u Manjurja keudeh. Jadi hai ideh hukum hai tunjuki kepada meuri. Tunjuki kepada hana meuri meunan. Ya. Ya, ada hukum. Kemudian ada yang maksud. Ketika ada yang maksud geupeugah, hai meulasah nyoe. Ci neulapai laén. Keu meulasah tanjong raya neutamah bahasa. Jadi meunyoe surah hana lé, surah lagèe na ju keu dia hana lé tahé, hana lé tapeuthahé. Berarti dah kelola hartanya, dikelola lé umum. Kadangkala enteuk lé ureueng keuneuk peuteubiet kon meulasah nyoe pih jeuet. Meulasah laén pih jeuet. Nyan ateueh surah am. Ti meunyoe na lagèe nyan kapré ulah bang berarti. Kan bermakna nyan. Nyoe, nyoe kan cara-cara ureueng bagus. Berarti kan khilaf pendapat. Ya. Teuma meunyoe tajok untuk keu meulasah laén teukeudi kheun ureueng. Keu ureueng. Tajok. Nyang muphom jih nyoe ureueng kan watèe geuwakeuh kan keu meulasah nyoe. Hana tajok lé meulasah nyoe, tajok meulasah laén. Keu lé ureueng laén. Keu lé ureueng laén. Kan beuna. Nyan kan nyang peurunoe ureueng lé. Ya, ya, ureueng dawa, bèk brok até. Neupeurunoe ureueng ilèe, bèk ilèe Teungku. Droeneuh nyoe watèe neukheun, lôn kheun nyoe, nyoe keu meulasah. Watèe neukheun meulasah nyoe ka idong huköm pada mandum meulasah. Dalam meulasah, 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 meulasah. Kan bermakna kubah nyan mungkin hana ilèe tanyoe raya, hana tawakeue keunoe tanyoe raya. Tapi wakeue keudeh ni. Kan meunan maksud lôn, hasé dari tanoh nyan ka umum bunoe, nyoe lôn wakeue tanyoe keu meulasah. Watèe hasé teupo keudeh. Teupo keudeh meunyeujam tu. Dikheun lé ureueng. Kheun lé ureueng, kheun lé ureueng gampông kiban na wakeue meulasah. Peue meulasah meunyeujam. Hana kheun ureueng, hana nyang huköm ka kheun. Padahai kheun ki, ya. Ureueng peumandum. Barô woe laén. Hana takheun mandum pane woe laén. Keu meulasah tok. Woe keu meulasah tanyoe raya. Hana kira mu, bunoe. Ma hana tayen teumpat. Bunoe, bunoe peugah umum. Nyoe meulasah. Han geukira nyang umum bahasa Aceh. Iban cit. Barô geukira umum. Hasil dari tanah nyoe lôn peuwakeue keu mandum meulasah. Meunyoe ngon bahasa Arab? Meunyoe ngon bahasa Arab? Madaris. Umum. Nyan ka jamak man cara neuk muphom. Cara neuk muphom. Ada kenyan cit. Itunjuki lé haba meulasah. Nyan meulasah bak teumpat. Itu ai kira. Ha, meunyoe geukheun lôn wakeue ata nyoe keu meulasah. Tanya. Hana geukheun keu mandum meulasah, berarti itunjuki kepada khususnya. Meulasah di teumpat. Wah beumandum. Jadi kata-kata jamak bunoe kan? Nyoe meulasah saboh. Ha. Bandum lasah. Ha. Nyan baru kira kepada jamak. Ha, baru kira. Nyoe meulasah berarti kira mufrad, mantong saboh. Mantong saboh. Jadi tunjuki keu meulasah di teumpat. Benar. Nyoe lôn wakeue tanoh nyoe, hasil tanoh meublang nyoe lôn wakeue keupada meunasah. Nyan iwoe keupada meulasah Tanjong Raya, wak ibu seuinoe geumeugoe. Geukheun keu mandum-mandum meulasah, nyan iwoe keupada umum. Berarti dua, memang apa itu benar, memang na lafai, kata-kata jamak. Ya. Berarti meunyoe bahasa Aceh meunasah. Meunasah. Berarti mufrad bahasa. Bahasa mufrad. Keu mandum-mandum meulasah. Baru umum bahasa. Ya, betul ya. Betul. Nyan baru nyoe. Ka teupeue keunan. Nyan peue lom nyan meunan ka beutôi di kalimat nyan. Teupeue ada bunoe jih lom. Peue idong mantong. Dan di ka beutôi lom dalam beuneueng-beuneueng cak ija kadang saya. Rat imum nyan. Imum. Peue man? Lagèe contoh bunoe, geuwakeue tanoh keu meulasah, keu teumpat geumeugoe. Soe nyang duek imum? Soe nyang duek imum. Nyan ka dasar jih lé keudeh ilèe bak meulasah. Bak meulasah nyan soe nyang duek imum. Nyan jeuet meurombak. Man kan ureueng that-that nyan? Kiban? Kan ureueng that-that imum dia. Sabab cara nyan huköm. Soe-soe nyang duek imum. Nyang keu ta'yin teumpat. Ta'yin keupada teumpat. Imum Tanjong Raya mungkin. Oh, ta'yin keupada teumpat, imum Tanjong Raya. Keunan rayeuk teubiet. Keunan rayeuk teubiet. Jadi bahasanya rot meugoe? Rot, rot huköm, rot ujong huköm? Rot ujong huköm. Soe-soe nyang imum? Ha? Soe-soe nyang imum? Soe-soe nyang imum. Berarti gantoe-gantoe, gantoe-gantoe. Meusalin-salin. Gantoe-gantoe. Iwoe keupada meuri. Ha? Iwoe keupada meuri. Pane meuri teumpat soe-soe nyang duek, bunoe, bunoe neupeugah kan bak ujong kalimat, bak ujong perkataan geucok huköm. Salah cok, salah cok bahasa kan. Karena dalam bicara inoe kan imam masjid. Si madaris, katanya. Imam masjid. Dalam bicara inoe imam masjid, hana bicara imam meunasah, maka karena nyoe salah saboh contoh. Ya, ya. Membicarakan imam masjid, kon imam segala masjid. Membicarakan imam meulasah kon imam segala meulasah. Ada contoh, Pak, dua ke pada imam masjid. Berarti imam masjid. Budak fikir malai. Itu nyoe berarti kepada wajib. Berarti imum nyan bak saboh masjid nyan meugantoe-gantoe. Ada pih meugantoe-gantoe. Meugantoe-gantoe tetap jih geukira keu saboh imum jih. Kira saboh imum. Karena meutakyin bak keu masjid imum, imum masjid. Jadi ralat haba jih, hana cok hukum ujong. Nah, nyan ka beutôi, kampung. Bunoe keudroe tapeugah khilaf. Hana tacok hukum. Ka beutôi ujong. Meunurot khilaf jih bunoe kan? Jadi imam masjid ngon imam masajid, imam meulasah ngon imam segala meulasah. Bunoe tanyoe nyang tapeugah kon rot khilaf nyoe. Rot khilaf nyan dalam dawa nyoe kan. Lalu tapeugah.